An engem Mëschbësch, an engem Lafbësch, do ass einfach vill méi Plaz fir och nach aner Déieren, respektiv aner Planzen, déi ee soss net an engem däischtere Fichtebësch fënnt. Déi Erwuessen, déi Grouss kënnen dann domadder virbueren an d'Kanner dann noginn mat fir d'Beem eranzesetzen. Wat Uplanzunge sinn a wat Méinen an déi ganz Entretiensaarbechte vun hirem Terrain, déi, dat maache mir mat eisem Projet. Geet vläicht besser mat de Kënnt awer och einfach iech mam Spuet dann do wou mer iech weisen wou, maacht der ee Lach gutt déif, setzt mer d'Planzen zesummen dran, dat geet och. A fir déi Grouss. Aplanzen. Do sinn zwee Buereren do, mat deenen déi grouss, déi kënnen déi roueg probéieren an virginn domadder, Lächer bueren an dann kënnt dir hannendru ginn an d'Planzen erasetzen. Dat heescht, bon, dir kënnt elo alleguerten fir erof e puer Planze mat erofhuelen. Dir musst net onbedéngt all är Schëppe mat erofhuelen. Well den Terrain ass zimlech grouss, ass iwwerall Gestrëpp. Net dass der d'Schëppen derno siche gitt an verléiert.